Шупашкарти Красин урамӗнчи 4-мӗш ҫуртра пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе час-часах нушаланнӑ. 9-мӗш хутра пурӑнакан ватӑсемшӗн вӑл уйрӑмах йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва республика нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан фонд татса панӑ. Ҫак кунсенче 142 хваттерте пурӑнакан ҫӗнӗ лифтлӑ пулнӑ. Юрлакан лифтпа эпир те паллашрӑмӑр. Красин урамӗнчи 4-мӗш ҫурта 32 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа вӑл самаях кивелнӗ. Юлашки ҫулсенче кунта пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе тӑтӑшах нушаланнӑ. 30 ҫул нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакан Валерий Алексеев каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ лифт лартса парасса ватти те, вӗтти те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Телее пурнӑҫлама нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фончӗ тӗрлӗ аукционсене хутшӑнса укҫа перекетлеме пултарни пулӑшнӑ. Пӗлтӗр шыв тытӑмне улӑштарма, ҫурт тӑррисене юсама палӑртнинчен сахалрах укҫа тӑкаклама май тупнӑ кунта ӗҫлекенсем. Ҫапла майпа тӗп хула шайӗнче усӑ курман 145 миллион тенкӗ укҫа юлнӑ. Ӑна йӑлтах лифтсене ҫӗнетме янӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ 18 ҫуртри 81 лифта улӑштарнӑ. Сӑмах май, паянхи лифтсем унчченхинчен самаях улшӑнса тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ шанчӑклӑ, хӑвӑртлӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Пӗр ҫеккунтра пӗр метр хыҫа хӑварать. Хӑпарса анакан халӑха юрӑ-кӗвӗ хавхалантарать. 142 хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансене лифтпа тивӗҫтерме пурӗ 1 миллион та 670 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Красин урамӗнчи 4-мӗш ҫуртра яваплӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фондне вӑхӑтра укҫа яраҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пулах ҫӗнӗ лифта тивӗҫнӗ те. Пурӗ вара республикӑра пӗлтӗртенпе фонд укҫипе 1000 ытла ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем те пӗчӗк мар. Нумай хваттерлӗ 252 ҫуртра пурӑнакан 22 пин ытла ҫын пурнӑҫ условине лайӑхлатмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.